Waduh, hebat. Ci uli joh ci mai, tunyel aja nasi dia. Yang do jelék, selem, idup. Apa, Win? Gua suka gaya lu, bro. Nah, wai cang nyakit. Makai bak ni kok. Bawa ni joh. Sing ada gaé, cuma ci mai, sing ada gaé. Bin ci gedé tetep ci selem. Nah, terus, terus. Eh, ci takon nyambut lu ada sekaton. Ini gini-gini. Hah? Sibuk dijajal gagas. Untung, eh. Biasa, ya. Tuh, tukang jublang temen gantungan kunci deh. Kamu malu jadi. Awal kan penabuhnya tok-tok ini luar biasa. Lah, Ci, wadilan gini tuh. Uling bidang kadi jani nu gini. Aduh, céténg mau uling tahun 97 sana. Malah lulut tadi. Yang penting mangkin nyidang makarya luar biasa. Wih, top ini. Oh, yang ngelah kenangan antik, yang mau ngomong ke Gumi Kukuh, di Gumi Antik niki, karena tokoh-tokoh seniman, dalang niki, wartawan dadi kepala désa dini. Uling pidan muncul tegehné kayang kadi jani kepala désané muncul. Sing bani tiang ajak Pak Madé Sugianto niku. Sing bani tiang. Wéh, ada madagang betara. Betara dagang Déwi Sri, ada betara. Kopi Déwi Sri lah betara naké seduh-seduh semeng-semeng. Amat hébat nyaman jani niki. Nah, kalau yang ngomongan gumi Tabanan niki luar biasa. Gumi Kukuh niki gumi cek luar biasa. Bojog di Petluané uling taun kuda tuh. Sing ada megisin. Makanya niki gumi hébat, tapi malih mangkin makarya tepuk bengong dia. Onyo mesra cirahné. Ke simbol yakni yang jumadangnya simbol puruk. Semengan ngayah, tengah ngayah, sanja ngayah, stres, pun migrain, terus aja cirahné. Angger luar biasa niki yadnya sampun ngamargiang bénjang nemunin purnama kapat. Niki luar biasa. Tahun 2018 niki numpuk-numpuk hari rayané seken. Ibi Tumpek Wayang, Kajeng Kliwon Nyidang. Jani hari kejepit nasional. Mani purnama kapat. Senin kejepit bin Pok, bin Buda Cemeng Kelau. Numpuk-numpuk hari rayané. Ugan pidan Nyepi ketemu Saraswati. Banyu Pinaruh ketemu Ngemak Geni. Pagerwesi ketemu hari Rabu. Terus numpuk. Ah, jadi ya, gumi di Bali ini kan gumi luar biasa. Tapi malih mangkin generasi muda, cerik-cerik nyak latihan magamel semua pegulingan luar biasa. Go, go, go. Ija malih penabuh ini gitu. Baju selem kayang kulit. Biasa ya. Ini merokok, dia kaput anus nak sini. Abo barong buntut, hilang barong buntut. Wah, kalian yang barong pidi jalan senang nih kalau gitu. Jangan lupa senang ini nih. Lain mak korek di paling. Kompor ngomong. Punya lima mah. Nyaya ci mai jak Pak Totaé. Nyama di marga, nyama di buku niki, nyama luar biasa, tapi malih generasi muda kreatif. Cuma niki ngalih, kenapa kini sih, Mak? Kenapa dia wayah-wayah umurnya? Dan kebiasaannya umurnya paling muda umurnya 79. Cuma yang tapi sujenan nyo. Nyo cekok umurnya. Asal suud magamel bén kuané ngalahin gitu. Bukan désa, bina miuné langsung ngaben masal. Mulai madandan ka pura magamel ini. Ah, kalau mangkin ida dané semeton sareng sami nyingakin yadnya luar biasa. Napi malih tuni wénten Bapak Wakil Gubernur menyaksikan yadnya niki adalah sebuah yadnya yang luar biasa. Yén mangkin iraga ten ngayah dengan baik, bin pidan, bin 35 tahun, mara nepukin yadnya gedé, yén kayang to, ya yén nu idup di sing idupé ini masalah. Di nu idupé masih kita ngomong apa, ngoyong di tempat tidur kita. Aku bilang di pura deh. Nang pedagingan, Kak. Makanya makin harus semangat mayadnya karena gitu. Di Bali niki nak yadnya ning ngaé kuat. Makanya mau ada badan bumi Bali, BALI, bat abul yu isine, isin Baliné kuda pakpak, banten, adat, lelamuan, idep. Nak Bali ini. Nyén yang ngaku maagama Hindu ngoyong di Bali harus nganggon banten. Yén sing nganggon banten nika maagama bobok. Macaru. Jadi ada gambaran anggon. Mana yuk jadi? Karena Bali nika beda. Bali beda dengan India, Bali beda dengan Jawa, Bali beda dengan Sumatera, Bali beda dengan Lombok. Udah jadi Bali dikukuh kan melena jak jumah jari tamu didi. Ini yang harus kita lestarikan, warisan leluhur ida dané semeton sareng sami. Jadi raga dueg berteori cara mangkin, tapi duegan nak pidan. Duegan leluhur pidan, makanya nampedang yadnya cara mangkin. Pidan nawang, Betara jani, Betara nawang. Pidan nepuk, Betara jani, Betara nepuk. Makanya liu nak maagama zaman mangkin nika maagama wadah banten, sok. Makanya iraga niki nak mayadnya niki pang seken-seken mayadnya lan mayadnya bareng-bareng. Lan mayadnya nganggon rasa. Muni gedén yadnya nih, apa kal anggon? Kena. Yakin tiang semeton niki tiang sareng sami ring kukuh, ngidang nganggon yadnya niki bukan karena sugih, bukan karena liu lah pipis, tapi karena semangat persatuan dan kesatuan semeton. Panglingsir bersatu makasami, wah, alit-alit nyak semangat, weh, si MC mara. Hadirin yang berbahagia, tari Jauk Manis. Oh, tari Barong sing ngenah. Gua suka. Misi lima sih. Kaos kaki sih magamel nih. Kulit baé suai mulai seneng. Tapi ngalih kopi pengen manas. Susu anak susu. Eh, seduhan, seduhan, baik lin, seduh, baik lin. Si bos seleng nama kopi nih. Niki nyaman jangan niki mula ajak uling cerik, pidan uga cerik, selem saja. Ki lekad muda dumun karena di Gianyar karena ada rumah sakit, jangan dipunapi jak main-main. Nah, jadi makanya gini dan bawa ni keriting. Mara meri kuning, kriwil-kriwil, liwat jalané. "Eh, kakak, dari mana kok kakak, kok?" Masuk kaya ya lu ini. Isi sujenan beda. Saru sujenan sih. Biasa oke yo. Ini tiang lah nyamuk pang ada aja makengan nih tompel di jipol. Bel, bel. Eh, Pak Komang, kabar Pak Komang. Pak, buat. dogol pun. Aduh, akhirnya maan tiang rayah dini madan di Amerta Sari. Pura Anyar Amerta Sari dini madan di apa né désa? Désa Kuat. Adi Kuat? Kukuh. Kukuh. Biasa, oké. Apa luar biasa, maan ngatur ngayah Déwa Ratu mih. Tombén tiang pangkuda, tiang bolak-balik mai bin sing Patung Bojog, bin sing Bojog ngeseken. Akhirnya mara maan ngatur ayah dini dong. Dong, hebat. Dini mula hebat, WC tenget. Tenget. Isi aksara suci. Apa? Mang, mang. Mangsit. Lembong ngangsit. Pintuné tinggal. Iya. Pintuné darurat. Darurat. Ngunci sing idak. Nu mendingan ini misi WC, ketimbang jumah ci WC sing misi. Jadi gitu? Ngenceh cang tumbén seumur hidup dadi pragina ngenceh, ngenceh, nak ngenceh. Adi bisa gitu? Menunggangi kuat itu kayak di perut dalam tuh. Baik, ya? Takon jak pecalang, "Pak, ada WC di, Pak?" "Pané, tahu sih WC jauh deh, can main." Makanya luar biasa, jani ngigel di gumi Kukuh. Kukuh. Désa adat Kukuh. Désa adat Kukuh, yén ngelod-ngelod gumi sing nén kalah. Apa? Pemenang. Gumi nyampé. Apa? Kediri. Nanging nang amen jukut. Apa? Biar tuo. Gumi gugut legu. Apa? Nyitah. Yo, dong. Bener kan lu? Oh, nyitah. Gumi dagang genteng. Apa? Pejaten. Gumi merkat aja. Apa? Tunjuk. Tunjuk. Gumi dadi memula padi. Apa? Dauma. Gumi demen ke dadi bobotoh. Apa? Ajan. Gumi klepon. Apa? Tenyo. Tenyo klepon isin. Iya. Dek, kan benar. Yang tak boleh injir, eh? Dari mana? Dari rumahnya jauh, jauh. Nih, jauh. Di dini, pemuda dini, no kadenci. Pemuda dini? Nih, kan, ci Bang Nawai, ci pemuda dini, pelatih nih Gianyar, coy. Woi. Wah. Gianyar, nih, Ladung Selamekong nih. Nah, yén ci Raja Putih menghina aja. Ladung Selamekong kan memang kenyataan. Ini aku niat dek pangenah dek. Oh, mas, ini pangenah. Ada nih putih nih putih. Tapi hilang pangaluh. Ada kepo aja dia ada status sih gitu. Nah, kalau pemuda dini yang melajah luar biasa. Dija ci ngalih pemuda kéné ada tukang calung dengan ci mih men bikul gedéné. Bukan tukang jublak, eh. Tukang jublak. Oh, pemain sinetron tuh. Apa? Bang Sobol ya, Bu. Bang Sobol. Bu. Hebat, hebat. Ini ben muni, muni. Iya, baju selam saya ada mudi aneh. Oh, ngisi gong. Tumben sing nepuk penabuh ngisi gong. Eh, WC lo. Ajak monto ngisi gong. Aduh, wayah kamu, Mas. Hebat, makanya luar biasa, cang salut. Yang punya kéné kesenian ini dipelajari oleh alit-alit druéné, maka kesenian Bali tidak akan pernah hilang. Asal nu ada pura, nu ada yadnya sing hilang. Kadang-kadang kan jani masyarakat iraga sok-sok modern. Sok-sok modern. Sok-sok beragama secara batin. Sing perlu ngaé banten, sing perlu ngaé upacara, sing perlu ngaé caru. Né kan anggo dak suba kena Tuhan ada di mana-mana. Boya Tuhan di mana-mana, jumah aja ngoyong. Do MC Tirta Yatra. Oh. Cuma di kamar yo, oh ya Tuhan, ya Tuhan gitu. Cik masih karuan. Makanya sing Makanya nak orang agama udah, cik ada modal agama. Siapa modal agama? Agama, agama, agama. Agem. Agem, pegangan. Gigisian. Makanya agama Hindu itu, agama Hindu di Bali muncul kan tahun 60-an. 60-an. 60-an pidan, maka di Bali madan Gama Bali. Gama Bali, ya? Nah, Bali itu hebatnya kan. Hebatnya kan? Kayu ajak motor. Ada gitu? Iya, tumpek, tumpek, bubuh. Kaki-kaki, tiang mapangarah, ajak ini nih, ingetang bis lain lemeng kalau mana, wah, banget, nget, nget, kayu ajak motor. Oh, masaut be kayu, eh. Iya. Biasa, ya. Begitu kayu juga. Kecuali kayu ini mereka kita saut. Oh, ini kayu apa ada lagi? Apa? Kayu weapon. Makanya gitu, yang zaman bidan naik nani madan tumpel landep. Tumpel landep. Motoran sarwa tajem keris, jani mau beralih fungsi. Apa? Melianan jani sing keris bandan no. Apa? Mobil, motor, liu no bandan no. Padahal sebenarnya mobil ni mau pandus, lemah ni sing mandus. Tumpek kanan cicing, mudeng lemah ni melalu. Karena mau lan cicing ke jelema. Tadi gitu. Coba aja purunan gelem. Iki nih, Bu. Sakitnya dua, Bu. Ini Panadolnya amah. Coba cicing sing yang amah. Aduh, Nancy kenapa? Yuk, udah mau maaf ke dokter, yuk, mesangkol cicingnya ke dokter. Oh, ya kurang nih. Kok gelem? Dinyao, ni monto, ni sing kena menyiapa? Ah, kali cicing jak kurang harus sayang. Ah, kali nak lolo, nak dua, ti lengkap raga. Dia nak lolo, dia nak wangi tegak tu. Dia nak lolo, sing tahu aja nak ngentut. Dia rame juari, sing ngentut, padahal dia ngentut. Ini dia ngoyong tegak. Ambil menjahitnya timbal lah. Hah, Mbok, anu ada ya? Waduh, aku apa sih? Plek, plek, gitu. Plek aja, plek apa barang, plek, plek, gitu. Cakulan aja begitu. Nah, real ini. Cek, jangan ini, kan ngentut ini. Sret, plek, ngentut ini mending loh, ha? Nah, real nyangklok di sana, lah. Plek, kena ya, gini ya. Kurang cerdas, kurang gitu. Tadi gitu. Yén kurang jangan nak lén. Main. Cara ngentutnya beda. Ingat. Cara ngentutnya beda. Pak, kita pun lagi. Langsung ngentut. Kalau ini zaman-zaman aja nih nak gigian. Makanya gitu. Nek arga urus sayang kena lu, apa buin cara jani ngomongin madan tentang agama. Agama. Cara jani kéné nama yadnya dong. Wih. Wih, luar biasa tuh ibu tuh dengan si baju putih tuh. Mau balik raga ke mau semir ragané tuh. Sing mau semir tuh. Kenapa tuh? Rambutnya ke bandara tuh. Apa? Bubar. Makanya hebat, gamelan duang barung. Dini semat gulingan ditu gong kebyar. Wah, oh. Yes. Lecet munyi dah. Bu? Yang ngejang udang tadi ini. Ya. Ini udang ini lah nih. Sien. Ini udang nih. Jeneng si jelema to. Senang dia. Lagi lu udah. Oh, si merokok si api mau kebar sih. Oh, mana dong? Makanya gitu. Iya zaman bidan, ya zaman jani, liu nak zaman jani ngaku dua kan. Aja. Ngorang nak bidan belo kan. Katrok. Nah, kalau orang téh bidan belo, katrok, jangan salah. Iya. Nak penglingsir bidan nulis nak aksara. Jani? Jani raga mara bisa mamaca ngaku dua kan. Nawang alempir bo nyatuang abuku. Sajan dong. Yén zaman bidan ada dua-dua, dija buktiné. Dija bukti. Zaman bidan dija tepuk jeneng nang ngaba HP. Sing ada. Sing ada. Jani zaman-zaman ibu-ibu ke pura kadang cing engké. Yén bidan nak ke pura zamané spiritual. Jani? Dia jani nak ke pura zamané selfie-tual. Kan di pura kadang ci canang kan benih no. Iya. HP jemaah malu, sret. Wih mah HP, bobo kau di mana? Wah. Ya. Oh, gitu. Tahu? Iya, zaman bidan itu mau. Bodoh. Lah, di nak ramai. Lah dia. Bodoh, bodoh. Itu ya, dah, itu jangan dia, jangan dia. Itu zaman bidan. Iya, iya. Jadi lihat, bodoh, bodoh. Kemudian tuh. Bodoh bungut deh. Kurang jadi sing bodoh, bodoh bungut deh. Jadi gitu. Mula apa-apa lekat. Makanya gitu. Iya, zaman bidan sing ada nganggo HP, karena bidan nganggo telepati. Maksudnya? Ini nak bidan cuma Kredano. Catat rumah ci, sing belum nelpon ci, Kredano cuma Atmo melesat. Apa kabar Atmo? Eh, cici. Ci bas paek ci. Ci, tapi ci apa tuh bocah jang? Yenang ci serem. Iya. Apa jauh masih? Oh, jumah cang ada masih gitu. Kengken. Ini om sedakap ngidam. Tuh, bener kena danau, tuh. Tuh, tempat tidur kene. Dia pasti melesat, kan? 30 menit ini jumah balian. Wih, enggak lah danau. Ah, enggak. Sakti, tuh. Kalau balian selat tembok. Mana dia enggak? Bukan itu. Nah, iya lumpuh kene tuh. Mana dia kan? Pisagene ngajak kene dan ting-ting aja. Ada kena patuh cara gending-gending, kan? Kenapa nak nini jani liunan wayah-wayah jenengné, padahal umurné cenik. Aja no. Karena apa belajarné pun nak kelih-kelih. Maksudnya? Iya, gending-gending cara jani nini kan. Aku memang cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik, cantik, cantik. Bisa menggending siap ya. Rumah saya ada gitu. Nah, nak cenik pantatnya jenengnya bok keriting, apalagi sekitar negak di lendong ini. Aku pulang. Aku nanya, mulia ibu deh. Di ci menggending, tegak, tegak, tegak. Makanya gitu, iya gending-gending nak bidan ini, kan halo-halo, refresh. Iya. Saya kata gending-gending nak kelih. I kaki memula cangik, i dada memula sentul, i kaki anune lanying, i dada anune mentul. Dek, wah. Lali, lali, dejit, mabulu, akat kentang. Oh. Dah gending ni, ben ada gending, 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 gending lian. Gending, gending dadong cai. Hah? Dadong jadi Gianyar, gending, gending ni. Iya. Dadong cai lo. Nah. Ci pengurusan. Cang oren. Ini dadong cai mending. Sokata, solindung, biji, biji, binga, binga. Belau, jubel. Menangani, ngudiang jumah. Ngilingan jit mabulu. Itu Gianyar, lo. Gianyar. Di damane, kan? Dadong cang pidan begini. Oke, kan? Pidan aku dia hidup. Bener, kan, gending? Sing tawang aku mati. Sing, maksudnya jangan takon, sing mati ni dadong, sing kayak gending ni. Cocok, dadong sing udah mengenai nyambung tuh, ning ngapa-ngapa ancang, misi bu, ngalih-ngalih engket di nangkok, kret, kita langsung gini, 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 dan jembang di apa, di papah biu tuh. Ada apa, japo, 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 mai japo, nih ada engket, engket, engket manis, engket, engket manis. Sing seru. Sing itu seru nih. Main kan? Begitu dengan japo, kena japo itu marah menggending. Iya. Pol gitu, gitu, dol, dol, mau belauk singkol aja kempul, cetuh, cetuh. Sing tadi gigi, sing gitu. Gitu, gitu. Pol gitu, gitu, dol, dol, mau belauk singkol aja kempul, cetuh, cetuh. Cuma aja ada kena kita pesan. Apa kena kita? Tuh. Sini orang pesu. Iya, sing. Sing udah pesu. Sing udah pesu. Manci mengenai dah. Angkat deh di, au, nyak keras tuh. Hah? Pak, ayo, adik, Cing. Cek, cek, bok. Monitor, monitor. Bok, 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 ah. Ija sound. Oh, itu, itu. Oh, udah, udah, udah. Oh, di lampu, di situ. Oh, monitor ya, kan? Ah, ah. Angkat, main, angkat, angkat monitor, angkat, angkat. Cing. Suara. Ah. Cing, cing, ya. Sip. Celeng dong. Cing, masuk ke kemudian. Anu ya, ini apa sih, Nak? Ini apa? Oh, gede, kamu gede, iya di Tabanan, cang Gianyar, cang gede ya. Ini, ini, si Badung lah gede ya. Ini, ini apa? Ini, ini, ini. Gede lah, ya. Ini, ini, ini. Gede, sokata, solindung, biji, biji, binga, binga, belauk, jubel. Nah, ini udah cuma, ini nanti mau bulu. Pol gitu, gitu, udah dulu mau belauk, singkol aja kempul. Cek, cek, tuh, cek, tuh. Di Badung lah, ini. Ini masih. Ini, ini. Curug, ini, ini. Oke, ini di Badung ini. Popohan maling, mia, mia, sing lakai. Namun yang mia maling, mia, sing lakai. Gending sing metutup, sing mabong. Artinya itu kan mabong, kan? Apa gending itu, Man? Kenapa, Bong? Gending buyung-buyung kan, toh? Kenapa, Bong? Coba gending, Man. Popohan maling. Popohan maling, mia. Mia, ya, sing lakai. Nah, kemudian mia yang maling, mia yang sing lakai. Kayaknya Meci stres, eh. Kamu makanya maling. Ada yang maling nih. Karena sing lakai. Dasarné popoh né maling miong, apa miong maling popohan? Maling ya. Maling ngéngké maksudné né? Kenapa? Gimana? Popoh né maling miong, apa miong maling popohan? Maling nih. Sing maling itu. Benar, masih ngerti. Popohan maling miong. Perlu ada popohan maling miong. Sing, coba nak gending né. Popohan maling miong, berarti nak popoh né maling miong. Sing, popohan. Popohan maling miong. Né ada popohan, né ada maling, né ada miong. Sing, popoh né maling miong. Popohan maling miong, popohan maling miong. Popohan maling miong, né popoh né maling miong, tau? Sing. Nah, popohan né maling né miong, makanya gedé popohan. Nah, nah, nah. Ini malu cek cidua, ini malu cek cidua. Iya. Ini ngelah gending ini. Sing. Adi amah cing né, Cai. Mau kena cing gending, ini sebenarnya maling. Coba, gending ada-ada. Nah. Ayo coba. Popohan maling miong. Ah, kan berarti popohané maling miong, berarti itu. Miong ya, sing lagaé. Kalau ya paling kan ke popoh, makanya miong sing lagaé. Nah, kemudian miong yang maling. Oh. Malah popoh maling jadi kemudian miong maling. Karena sing lagaé. Ya, sing ngerti ya, lagu gitu-gitu sing ngerti. Kira gitu sing gitu. Eh, ya, cing dot gending luung nih, orang ini, cing. Nih, gending seluruh Bali ya, dong. Iya, iya, iya. Kemudian tata nih, mau ada anak pules ini. Ada anak pules. Ada. Cerita ini bojog. Oh, bojog. Aku pules sampai kelima nih. Nah. Nah, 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 nah. Lima ini. Ada lima. Sujang, sujang, cibatak, cibaduk, celempung, bumbung, cilanang, cilanuk, lanuk, antok, anbatu, cangap, cangap, bejang, cangap, bejang, bejang. Cangap, cangap, cang singap, cang singap. Nyén ngaba, nyén ngaba. Iya, cing orang sing nawang, cang di tawang to. Pang sing ada pang lagu dan ini betir nih. Nyén ngaba, nyén ngaba. Nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Sing. Nyén ngaba, nyén ngaba, moto ke. Petakon, petakon. Sing ngaba, sing. Cang ngaba, cang ngaba. Cang sing ngaba, cang sing ngaba. Nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Sing. Maksudnya ini. Ci ngomong ini bungut ci ini kan. Bungut ci ini. Nyén ngaba, nyén ngaba. Gitu kan. Cang ngaba, cang ngaba. Cang sing ngaba, cang sing ngaba. Nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Ci ngomong itu. Nyén ngaba, nyén ngaba. Tuh, tuh, tuh. Coba, coba. Cang sing nawang. Sing. Nyén ngaba, nyén ngaba. Sujang, sujang, cibatak, cibaduk, celempung, bumbung. Cilanang, cilanuk, lanuk, antok, anbatu. Cang sing ngaba, cang ngaba, cang sing ngaba. Saut, eh. Saut, eh, cicing, saut. Cicing ngaba, cicing. Agak katos, otak. Agak sakit, ya, cicing, cicing. Sing, ci orang masaut. Nyén ngaba, nyén ngaba. Cang sing nawang. Aduh. Amah apa di dia itu? Si badak, si badak, kalau sing gimana, nyén ngaba, nyén ngaba, cang sing nawang. Cang sing nawang. Kamu stres. Lihat mau mengening kangin kau. Ci, yo, yo, si, yo. Cuma jangan beli sengap, sengap, jangan beli, ci. Yo, cang sing nawang. Cang sing nawang. Eh, ci ngerti ungkapan bahasa itu? Enggak. Ada kenyal bungutnya moden bungut, ci tahu? Moden apa? Bungut, ci, eh. Enggak, bungut sama dia belum lagi. Ya udah, udah, cang sing nawang. Cang itu. Ini masih penting. Gigis-gigis kan, ya. Cang sing nawang. Ini mau cakap keras, gitu. Mau sing kencang, kan, gitu. Menyiap belian. Yo, belian. Ya udah, sing nawang. Di, cang sing nawang. Ini siapa udah jauh lagi, ya? Oh, ini ameh. Oh, sing ngerti dong, mau dibawa. Ci, sing ngerti dong. Mana kira mati? Ci, menang berkesenian, yang ulih dudi, nak besung nganggo gambar, ci, lek, ci, besung ngobles. Kira nih. Ci, ci. Cang bakal. Cang sing nawang. Cang sing nawang. Oh, kan ada demen. Wah, ini saja nih. Nih, karpet nih, nih, nih. Nih, cocok. Nih, mau berkuculan man siapa? Sing ngerti deh, mau. Ci, mau sing ngerti deh. Kéngkén, nih. Mana ada gamel igel lah, boy. Uli tuni ada gamel ini, ci, kéngkén. Ci, igel. Nah, dia sing igel lagi. Iya, onen, onen. Kéngkén, ci, deh. Yo, malu. Weh, udah, udah sama apa? Iya, iya, iya. Iya, magamel, eh. Bahkan titiang, ida dané, semeton titiang krama sareng sami, titiang mapiwung atur aja, Bos. Ring ida dané sané menemukan cedok ring kamar mandi. Lemo cicing, nggih. Kacau, nggih. Ajan. Matur. Matur. Saya sama orang lain. Ini, seko penabuh salah, ini. Apa tuh, Cing? Kenapa? Kenapa? Iya. Alit-alit. Seko Semar Pegulingan. Ya, semar. Seko Semar Pegulingan. Seko Samar, Samar Pegulingan. Seko Semar Pegulingan. Iya, seko Semar. Seko Semar. Berarti seko Semar. Seko? Pegulingan. Seko lima mal. Seko Semar. Yén sing ciman balas dendam, sing demen kena cio. Kesiap, kesiap, ada sih. Iya, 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 iya. Kok tahu aja sana nuk entut ya. Jadi sama apa, Ci? Matur kusuma. Ada ngelah nyama gelem-gelem gitu. Eh, ci, ci nyemak alat ke ci, Bu? Krosé. Iya dong, ci makasih. Satu lagi. Oné. Nyemak, nyemak héngsér bola krosé. Cang Bu. Nang. Balik, jangan itu, jangan itu, jangan. Jadi itu, jangan tiba-tiba. Malah ngaji, weh. Luar biasa. Ini ternyata. Sisa ngejot sebelah sana. Eh. Sisa ngejot. Eh. Nah, Bang. Yang penting sisa sekarang. Ci, dongeng, Ci, kali kan ini. Weh, Ci, cepat, Ci, demen. Nah, Ci, panitia jam 8, jam 8 pun mulai. Benar, jam 8? Iya, dah. Jam 4 mau bangun. Oh, langsung main? Eh, jangan, biar 8. Adi bisa mara énggal ci kali ini, kéngkén. Eh, padahal cang mau maluin menjalan ke Ci, Ci bisa ngalah. Ci coba lengah, weh, jalan beluung. Cang, cang mau beli motor baru, jadi. Motor apa beli? Motor timbal bapak tuh. Apa dah? Eme, eme. Apa? Motor eme, eme. Eme. Apa motor gedé, motor eme? Mio és papat. Adi liu ya? Di kulkas yang pasti cair. Oh, ini beli. Ini beli ya? Wih. Saya mau lagi ya. Cuma dia yang modal. Cik, mau cuma modal, mau, Cik. Enggak. Kenapa ini modal ini? Kenapa? Kalau undangan baru. Itu gimana, Duna? Mana? Benar, pokoknya ngalir di hijau. Biasa, jadi persiapan. Nah, udah persiapan. Iya, nah. Nah, lagi. Apa siapa, Le? Ternyata ci milu lu dong, Cak. Kita mau tengah gumi itu. Dengan? Melingkap kan sekat kena, Ci. Muda itu. Masa? 40. 40 kecil, kecil. Tapi ngapa sarung beri dia? Memang Ci lalu masa sarung, Ci, banjir. Apaan, bos, sarung? Nah, masa sarung, mau. Masih mau celana? Nah, udah gitu. Nah, kéné orang miatnya. Apa dah? Ini apa? Bulan pokoknya menang bedaging. Oh. Wong. Hah? Dija cing lagi nah. Liwat anu, siapa itu kan? Cuma kerja, zaman kerja, ibu, ibu, aplikasi apa yang baru? Nih, mesti dulu apa nih, nih? Engsap, engsap, ada, Bang? WhatsApp. Ada, Bang. Apa, ada? WhatsApp. Ada, Bang, engsap, engsap, ada. WhatsApp. Ada, Bang, WhatsApp, ada. Ribet ya, Ci. Cang ini, Bang. Masih ada aja WhatsApp, kan? Respon itu. Nih. Terus sepi tem bedah, Bang. Sira sing ngentut dan ngakumu. Nah, nah. Itu ada di, anu, apa? WhatsApp. WhatsApp, apa? Ini jarang yang rayu. Nah, kan. Hai, kenalan dong. Siapa namaku? Iya. Siapa namamu? Namaku. Hai, kenalan, siapa namamu? Aku di sini. Kamu pasti di sana ya. Bisa baca ya? Umat sih sangat. Oh, tahu gitu. Kamu, boleh, ya? Kalau gini, saya, nama saya ini, apakah kamu sudah berpacaran? Aku hari ini tidak ada yang tahu, tahu. Aku kena. Si kan macam hari ini aku tidak ada yang tahu, tahu. Lihat. Kece mengoren ya. Ada main tembok dah, apa so? Jebok, cing oleh, pasti cing oleh mengo. Cing oleh chat sana si pang ini. Lantas kita mau ngechat buat tunang jange. Iya. Yuk, kenapa deh? Kamu itu jangan banyak bicara kalau kamu memang betul-betul saya. Ya, buruk ya. Hah? Ya, buruk. Ada buruk nggak sih? Kemudian ngechat. Iya. Chat, misalnya saut di aplikasi ada. Iya, iya. Maksudnya, sekalian saut nih, Ken? Kan ya, ya kan nulis. Kirim di chat ya, dah. Oh, berarti lewat ngechat, ngirim gitu. Kan aplikasi HP. Tulisan, kirim. Tahu ada, ada. Saling chat ada. Oh, boleh ya? Jadi boleh. Wih, kata aja, Pak. Aduh, lu ini dia. Wih, kan si aplikasi apa? Ini aku chat. Saling tulis, tulis, ada, kamu. Ini kan saya saling. Tahu ada apa? Saling chat. Apa boleh? Chat. Saling chat. Cing apa kuah, cing apa kuah, chat. Kau ngechat, ada, ada, ada. Chat itu bahasa ini, chat itu bahasa Spanyol nih, chatting. Bahasa Spanyol? Oh. Bahasa Inggris nih? Sebentar. Apa? Sebentar. Yén bahasa Kukuh, Lén. Apa? Chat jak moe. Iya, ini nak aja orang jak patut. Kalau chat, tak patut. Ulang dah, chat. Becik. Saya mau ngomong, ya kalau kamu benar ingin mencintai aku, tolong buktikan apa yang kamu bisa berikan kepadaku. Baik, ya, Dio. Iya, jelas, jelas. Jangan banyak bicara, mari kita bertemukan bersama-sama. Bertemukan. Bertemukan. Mari kita ketemu. Mari kita, ya, ketemu. Jangan, jangan. Mari, jangan. Mengantapkan diri. Mari kita memalukan diri. Apa ya, apa ya, nah, macam, mau keluar sih, saya nawang. Ini aja, benar. Mau keluar, kan pada nyepi punya aja, Cang. Oh, ya, kembali. Wah, kembali ke sana. Pindah. Kan nyepi apa dah? Oh, ngomong gini. Gini. Apa, kan gini, udah mulai. bayi 3 hari. Ini mah sadis ini ya. Awai ini 1 hari. Benar. Iya, apa benar dong? Oke, lah. Udah lagi awai 3 hari. Benar, awai 3 hari. Eh, awai ini 1 hari. Benar. Iya, apa benar? Benar, oke, lah. Masih udah awai 3 hari orang itu mau masuk aja masih ini. Belum, ini jadi lima. Ini bekelak. Eh, awai itu 1 hari. Betul. Dia 3 hari itu tiga awai. Benar. Iya, apa benar dia beleh? Saya beleh. Melali awai 3 hari. Saya ada benar. Nah, nah, nah. Iya. Susu di piye pada nih? Mari ke mana nih? Kan kemah ini hari apa? Hari ini apa, nih? Hari Banyu Pinaro. Oh, Banyu Pinaro. Kan hari Banyu Pinaro hari apa? Hari Minggu. Dah, melali awai 3 hari. Hari kemah ini, hari Minggu, hari Banyu Pinaro. Ada bensin. Awai 3 hari. Ada bensin. Apa? Hari libur. Oh, 4 hari berarti. Jadi 4 hari? Mah, awai 4 hari. Hari libur, hari Minggu, hari kemah ini, hari Banyu Pinaro, awai 4 hari. Ci masuk apa sih? Oh, sedawang. Kau mau melali, iya, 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 melali. Eh, toko rame-rame, pada jodoh, pada jodoh. Bukan. Macam kepekan lari, tak kenal. Oh, rame orangnya. Eh, pada aja. Bedugul, bedugul. Ah, sing, sing. Apa, apa ada tahu, nih? Iya, panas. Sing, sing, udah ada, sing. Kebun Raya. Ah, Kebun Raya. Tuh, bedugul. Sing, di Kebun Raya. Eh. Kebun Raya itu mah bedugul, bojog. Sing misi bojog Kebun Raya biasa. Ini mana ada? Sing melali weh, Kebun Raya. Ye. Kebun Raya tuh, nah, nah. Tuh pas tiap-tiap. Nah. Ada botanical. Botanical. Botanical Garden. Nah, benar. Kita senang lagi. Bojog orang bisa kamu aja beli. Aku mau nyembeli. Oh. Iya, ini. Ini jalannya, Pak, jalannya. Semung, semung. Sing, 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 sing. Apa namanya? Jalan Raya Bedugul. Eh, jalan apa namanya? Luas, luas. Sing. Eh, jalan aspal. Oh, jalan aspal. Kan orang jalan aspal. Iya, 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 iya. Lucu. Itu sih yang penting, sih. Orang yang benar-benar jalan aspal, raga. Gue jalan liu, model aja sih ngerti. Jalan apa? Ada jalan aspal, iya, ada jalan motnik, iya, ada jalan nganggo kane madan batu kapur, iya, badan tanah, ada, iya, batu mupaping, ada jalan benyang. Adi menurut mai bungut sing orang ada. Aspal cang bungut sih. Wah, pantas jalan ci benyang. Tadi gitu? Bungut deh apa aspal? Jalan aspal. Bungut aspal. Jalan lo. Nah, kemana aku tuh, motor enek, luar biasa. Main dong lali, Bo. Ijo. Daerah Tabanan di, tidak hanya di daerah Bedugul. Apa dong? Jadi di Tabanan ini, Bo, ada GWS. Wah, kan. Iya, GWS, apa sih GWS? Apa? Lekas sembuh. Sing gitu. Weh, sing yen di Badung, gedok, Garuda Wisnu Kencana. Itu yang di Badung adanya GWK. Benar. Yang di Tabanan GWS. Apa? Garuda Wisnu Small. Ini, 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 ah. Bungut ci ané ngaén ci GWK di Badung tuh nyén. Iya dong. Pak Nuarto ring Daja tuh. Ini ketulan ya? Pak Nuarto ada ané. Benar. Nyoman Nuarto ngaé GWK. Oh. Oh, Tabanan Pangelan sing ngaé GWS. Apa namanya? Garuda Wisnu Seprapat. Ada yang beli gula kopi. Bisa seprapat. Garuda Wisnu Serasi, panggung terbuka. Benar, terbuka. Ci, ci lah. Panggung bisi Garuda. Sudah, panggung biasa mah dukung kene. Menjero ci nya panggung terbuka, sama sirah. Hujan di balik tuh dong. Ini kan panggung terbuka. Panggung terbuka tuh di sisi bojog. Oh, sing bojog Garuda. Oh, dawan ci. Oh, berarti, oh, jadi melali. Oh, yang melali. Ah, kalau ci, itu enek ke beli. Apa itu? Ada nih, jadi keluar terbaru, ada nih Lexi. Lexi itu gitu. Biasanya yang lolo, yang mau enek, nggak mau kamen kan kewah. Misi menek, misi ningkang. Oh, misi mendol dia itu. Mendol. Gunung kan. Oh, kelepukan ada, ada kelepukan. Kelepu tuh gunung. Gunung kan. Biasanya kan misi menek, pada ningkang. Iya, iya, cuma kurangnya ningkang, orang jam malu menek. Oh, ini kayaknya malu juga. Ningkang, malu menek, betul. Lemah-lemah jadi yang nganggo Lexi itu ya lah, sing si gunung kan. Kalau ibu-ibu cocok nganggo Lexi. Lexi. Dan produk ané madan Yamaha itu konyang luwung. Luwung ada. Karena ia nganggo madan teknologi Blue Core. Blue Core apa? Blue Core ada tarik ané cepat, nah, irit bahan bakar, saja, ramah lingkungan. Luar biasa. Benar tuh. Tadi benar. Yamaha ada cepat tarik. Mula cepat tarik, coba beli motor dong. Yamaha Mio S tuh, Bu. Cepat tarik ini. Cepat tarik, 3 bulan sing main cicilan langsung tarik. Sila mau gelap. Weh, Yamaha kan memberikan kredit murah sekali. Prosesnya cepat, cicik mesti sing manya. Ih. Bagi jadi kayak tunangan ci nu. Oh, putus ya tunangan. Yang gue sih putus ya tunangan. Ayo, nah. Jadi kan ada yang di pura. Apa gitu? Nah, iya, kamu jiwa. Iya, kamu, Ci. Kamu, Ci, kamu. Iya, Ci, kamu, Ci. Baik, jalan. Jalan, jalan. HP gén status gén boy. Ini gambar bungut coba balik sini, yo. Eh, Ci, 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 Ci. Jangan-jangan pejalan nih, adéng-adéngnya. Iya. Kok gancang, dia adéng-adéng. Hati-hati maksudnya sing ngerti. Aduh, penabuh durus mau gamal. Eh, putih aja dah. Bang, eh, bang, ini lip, bang, dah putih, putih. Oke. Bang, mau boleh, mau boleh. Nah, boleh. Mau kayak suwun masih boleh. Dia kayak aluhan tuh. Kau orang kayak banyak batot aja, no. Lagi, lagi mulih. Nah. Bang, iya, mau kapal nih, bungut sih, mau kapal nih. Sayang, sayang, Pak Bagus, sayang, Pak Bagus.